iai ibukin ara tangira ma ara kabuia, ti a butiia te I-Mata ke a iangoaki ibukin uan ara kabuia, ti a tia ni kamwateeraki ma kamwairaki. Tamara ae te Atua, kam a uaio, ti kan tauraoi n aia kabwaia are ko a tia n anganira n te tai aio. Ti kakoaua bwa kabwaia aika a riai n anga bwa te Atua. Bwa bongana ara ekaretia, te bongana n aonakin ara ekaretia iaon Kiribati ao tinanikun Kiribati. Ti a butiiko te Atua, kabaina ao ataei ake a tauraoi n te tai aio ao ti butiiko aikai n aran Iesu are ngaia ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. te tai aei e a bon tibwa kakoaua raoi Iesu nakon tera? Iesu tera? Eng, e a bwabwanga nike, tao ke ti a na riki teuaei. E a aki bwanga nike Kristian are onimakina Iesu, bwa Iesu bon tera? Te Uea ke ngaia ae bon te tia kamaiu. Ma n te tai anne tera ae karaoia Bauro? E rabong ana bong. E a titiraki iroun Iesu bwa e na aera riki, e na nako Tamateko, ao e na nako n te aomata ae arana Anania. E a kauringa bwa ke e bwakaraki n te oota, bwa are te Tua ke. Ke e bwakaraki n te oota, ao e a mataki, ao e a kairaki Bauro ni karokoa e a roko te tabo are e aera arei, e a roko iroun antai arei, Anania ke. Ao e a roko iroun Anania, ao Anania e maekua. Ke, ke. E maeka antai arei? Anania e maeka naba Tauro bwa e kona bwa te aomata ae te tia iowawa ke, tia bwai ke, tia. Ao ngkanne tera ae, e a tiku Tauro ikekei, e a koro te ribong ana bong, e mataki, ao e a koro te ribong. Ao Anania e tataro ibukin Bauro. E a ngaia raoi anne, e a buokai, ao e a riki bwa te aomata ae urea matana, ao e a riki bwa e a bitaki arana Tauro nakon antai? Nakon Bauro. Ao kam ataia bwa tera ae namakin Bauro? Ngkoe e iowawa ibukiia Kristian, ao Bauro e a manga tataibaoaki ibukin Kristian ke, bwa e a manga taekina Iesu are te rongorongo teuare e ribaia ngkoa bwa e taku bwa te kere ke. Ngaia n te tai aei, ao te aei ti na kakoaua bwa Bauro ngke e bitaki, ao e riki bwa te aomata ae e raoiroi, e riki bwa te aomata ae ongotaeka, ao e ira Iesu. Bwa te bwai ae kanga e ira Iesu. Akana ko kan ira Iesu, ko na ongotaeka ke ko na iowawa? Ko na ongotaeka, ti na katoa Bauro are te tia iowawa, ao e bitaki nakon tera? Te raoiroi ke e aki karaoa Iesu. Ngaia are ataei, e irekereke te tai aei, ti na kataia ni katotonga antai? Are katotonga Iesu, katotonga Bauro, ae bitaki ma ngkana iai te iowawa iroum, ao tai anganna tiaki Iesu, ao ngaia tiaki, antai raoraora? Iesu, ngaia ko rabwa. Jesus loves the little things, bwa antai raoraora? Iesu, e kona n tataneiai ngaia. Ao kam rabwa ataei, tera ae rineana? Tao e na katotonga. Katotonga antai? Iesu e aera? Ai ongotaeka, e na batisan ao kam kona n katotonga. Aia, kam rabwa, ao ti a kona n katotonga. Jesus loves the little children, all the children of the world. Happy Sabbath. God is good. All the time. Ao ti kukurei n reita moa ngaira kaain te ekaretia mai Bentebeu, mai Bentebeu, ngaira kanoan te taan te rongorongo are ti na kona ni kauaia ma ngkami inanon Tabati aio. Kam butimwaea raou aika irarikiu aikai, bwa ti ngaia ae butimwaeaki, butimwaeaki n te bo, ana iroun nako karaoa n Tabati aio. Ti na taninga teutana ao ti na screen mai moa ikai, ao ti kona ni follow bwaai aika mai moa ikai, ao kam noria naba bwaai aika mai moa. Imwain ae ti na rin nako inanon kanoan ara tibwatibwa inanon tamaroan Tabati aio, e bon riai moa bwa ti na bobaraaki, bwa ti na angan te Uea teuana, e boni ngaia ae karaoa te bong aio bwa ana bong n nebo, ao bwa e na bobaraaki. Tamara te Atua, ai kainera te Uea, ti botaki anomam, manga ara nebonebo, ara katituaraoi, ao ara karabwarabwa nakon te Uea, n teimatoan te Uea, kawakinakira inanon ara utu aika kakaokoro, ara ekaretia aika kakaokoro, ara tabo ni mwakuri aika kakaokoro, ao raonakira naba te Atua inanon kanganga ae ti na kona ni kaitiboaki ma ngaai. Te Uea, ti kakoaua te Uea bwa aron tangira nakoira e bon kaokoro te Uea ma aron tangirakim iroura, ara mwakuri aika ti teimatoa ni karaoi te Atua. Ma e ngae te Uea ngke ti teimatoa n raroa nako ma nanom, ma ti butiko te Uea bwa ko na mannanoira, katangirira, ko na nakoira te Uea te raonimaki aika memere, ara kekeiaki aika memere, ao ni kabonganaira te Uea ibukin ueam. E kaan te tai te Atua, ao ti kakoaua te Uea bwa kanikina baika riki te Uea, te aonnaba ae bwanin, ti kakoaua iai te Uea bwa am taeka n te Baibara e kakaonimaki. Ti karabwaku te Uea n am tangira ae teimatoa te Uea rinanon am rongorongo are ko teimatoa ni kaotioti nakoira te Atua bwa ti na noriko ao ti na kinako iai te Uea. Ko kaan mena irarikira te Atua, kamene ma taromauri i matan win te waaki te Atua, ti butiko te Uea bwa ko na raonira te Uea. Buokan kakoroan te waaki ae ti na mwakuri iai ngkanne n am bure. E na iroura te Uea inanon Tabati aio, inanon ongoraeakinan am rongorongo, kabwarai ara bure ao raonira bwa ti butiko, iroun Natim are Iesu Kristo, ae kawaira ni kaaniko. Amen. Tabati aio bon iai rakana, iai rakana, ibukina bwa a mwaiti baika a tia n riki i tinanikun te Tabati ae e roko iai nanona ngkai, ao a na riki naba inanon te wiki ae boou. Tabati aio, ti kakoaua bwa teuana mai buakon Tabati ae rangi ni kakawaki naba iroura ngaira kaain te Betebeke iaon te TPUM. Bwa ti ataia bwa te wiki ae e a tia n nako, e a tia ni koro teuana aia wiki taani kabwarabwara, e a tia n araniia ke ni karaoa aia mwakuri, aia kakamwakuri aio bwa Toward for Christ, bwa bon Solomon for Christ, ao Nauru for Christ. Inanon te Facebook, ao ti kona n nori tamneia ni kakatauraoi, a katauraoi aia buu ke aia tabo ni kabetito, bwa a na kabetitoia iai aia koraki ake a boto. Man tamnei aika a tao n te Facebook aikai, ao ti kona, ti ataia iai bwa iai te mwakuri ae waaki ae teimatoa. Tiaki ti ngaia, ma te Facebook e teimatoa naba ni kaotioti mwakuri ao waaki aika teimatoa ngkai n riki iaon abara ae Kiribati. Ti kakoaua bwa ti a roko n te wiki, ti a roko n te Tabati, te kabanea n Tabati imwain koron 17 ana ririki n inaomata abara ae Kiribati. Ao ti ataia bwa te kakamwakuri iaon abara ae Kiribati moarara riki Tarawa e rangi ni korakora. E nako te kabo irouia aine, iroun te kabo n te botonaine, te kabo n te botonimwaane. Ao a bati riki ae ti kona ni follow inanon te Facebook, ao ti kona iai n anga ara boutoka. Te theme are e a tia ni motikaki n tungan te ka-17 n inaomata n te ririki aio e taku taekana: Teimatoa n aromaakara ibukin rikirakera ao maiuraoi. Teimatoa n aromaakara ibukin rikirakera ao maiuraoi. Ngke I na taku te pageant are te kabotikiraoi irouia aine aio, ti noria ngke e a kabenakoaki te kabanea ni botonaine. Teuana te iraki ni boutoka aio, bwa te metemeri ao toka iaon te stage, ao mama ike. Ao I rinaki nanon te boutoka are a toka iai te koraki aikai. Bwa a toka man te boutoka are a tia n anganna aia ataeinnaine aio, man te mwakuri ae ababaki ma aia katauraoi ae ababaki are a tia ni karaoia, ae a roko iai n okina bwa a tokanikai ao a nora te tokanikai arei. Taraia ae I taku, I aki marimari naakai. Ao I kukureira ni kaota boutokaan aia aine aio rinanon te boutoka are a tia n anga, are a kateirakeia iai bwa a na teirake ni boni kaotiia. A teirake a mwaiti ao a kamaiia aia botonaine arei. Tiaki ti ngaia. Teuare te kabanea ni botonimwaane ngaia naba e rangi ni kaotaki naba, e rangi ni boutokaaki. Ma e rinaki nanou n te taeka ae kangai, what are we following? Tera ae ti iriria? Tera ae ti iriria? Te bwai are ti iriria, e ngaia are e na kabanea nanora iai. Te bwai are ti iriria, e na bane naba iai ara boutoka. Te bwai naba are ti iriria, e na kabanea naba korakorara. Tabati aio, ao ti na kaoka riki atuun ara tibwatibwa ngkanne, bwa n aron Tabati aio, teimatoa n nanomaakara ibukin rikirakera ao maiuraoi. Ti na kauka ara boki, ao ti na moana ara wareware man Mataio 28, kibuna 19. Mataio 28, kibuna 19, ao aio teuana mai buakon te text inanon te Baibara ae rikomandia. Ao e kinaaki, e ataaki bwa te Great Commission are a anganaki ana reirei Iesu ake 11. Iroun Iesu iaon te maiu are aranaki bwa Maunga ni Kariraia. A riki naakai tiku bwa ti ngaia 11, imwin uaan teuare te raoia are Iuta Ikariota. Ao e a tuangia Iesu reke n Mataio 28, kibuna 19. Ko taku te aeka. Ma ngaia kam na nako ni kakristiania botannaomata ni kabaneia, bwabetitoia nako nanon aran te Tama, te Nati ao te Tamnei ae Raoiroi. Tariu ao mwaneu, tera ae ti rimwiia? What are we following? Rimwiio aio e rangi n tinebu, uotakina irouia taabo n te euangkerio ae ti na noria ni kaaki inanon ara kabwarabwara. Ma ngaira aine inanon tamaroan Tabati aio, are ti a tia ni bubuti nanora bwa ti na bane nako mai ikai n te nano ae ti teuana bwa ti na kakorakoraira n tataro. Tao bwa boni ngaira aine taan buoka uotakin te euangkerio ae tinebu aio. Iai tarira ao mwanera ae ti na kanakoa reireiara mairouia. Ao n tamaroan te ingabong aio, ti na rimwiia, ti na follow aia mwakuri taari ao mwaane aikai. Ni kaineti ma te mwioko are e a tia n anganiia Iesu. Koraki aikai e reke rongorongoia inanon te boki ae Mwakuri, te boki ae Roma, te boki ae Korinto. Ae ti na ongora ni katebenakoi baika a tia ni karaoi inanon boki aikai. Ara moan aomata ae ti na rikakina rongorongona teuare Bauro te tia tuatua. Ara kauoman Aboro are te tia reirei. Ara kateniman Nei Boibe are te rikan aine are e manga onimaki. Ao taangaia Beritikira, kaain abana are Akuira. E aranna bwa e nako te project ara bwai aio nako ikai ao e oti rongorongoia naakai ke tamneia. Ma e ngae n anne naakai a rangi ni kinaaki naba inanon te Baibara, I taku bwa e bon maan naba aroni kinaaki iroumi, e aranna ti bane n ataia. Bauro, teuare Bauro, aia children's story ataei. Ao e oti iai bwa teuaei bwa are bon aranaki bwa Tauro. Mai mwin kaitibona ma Iesu rinanon te oota are Bakaria. Ao e onimaki ngaia bwa Bauro te tia tuatua ae kinaaki te Beritikira ao Akuira, ti na wareka rongorongoia. Ao ti na kauka ara boki ae Mwakuri 18, kibuna 1 nakon 3. Mwakuri 18, kibuna 1 nakon 3. Ngkana e reke iroumi, ao ti a boti bwa aran Mwakuri 18, kibuna 1 nakon 3, e taku taekana. Ao imwin baikekei, ao e kitana Atenai Bauro, ao e nako Korinto, ao e kunea iai te I-Iutaia temanna, ae arana Akura, ae bungiaki i Bonto, ao a tibwa roko mai Itare ma Beritikira are buuna, bwa kioina ngke e tuangiia I-Iutaia ni kabaneia Keraurio bwa a na kitana Rom. Ao e nakoia, ao e maemaeka irouia bwa kioina e titebo nakoaia bwa a mwamwakuri bwa taani karaoi umwa rianna aika kunnikai. Te kibu aio e baterea iai aroni kinaakin ke aroni kaotin Beritikira ma buuna are Ten Akuira. Ae naakai, ae ngaia ti na ongora naba rongorongoia ma baika a tia ni karaoi, bwa ti na kona naba ni karaoia bwa ara banna ni kaitiboo. Ti na noria moa naaka taangaia Beritikira ma Akuira. Ao man ara wareware ti a tia ni warekia, ao e taekinaki iai bwa taanga aikai a mwaing mai Itare ao a nako Korinto, imwin kanakoaia iroun te embera are Keraurio. Taanga aikai bon taian I-Iutaia ngaia, ao a tiku i aon Korinto, ao a riki ngaia bwa taani student. E a kaoti ngkanne te rongorongo, e a kaoti Bauro bwa a kaitiboaki ma Bauro. Ao aron kaitiboia ma Bauro, bwa Bauro e a tia n rinea Korinto bwa e na nako ni kabuta iai te euangkerio. I taku bwa aio are ti reiakinna n te karerein Tabati. Ao ti noria bwa mai buakon kaawa aika bati ao Bauro e rinea Korinto ibukina bwa e butimwaaka iai te rongorongo. Ao e ataia Bauro bwa e na nang benefit ana rongorongo ngkana e uotia i aon Korinto ibukina bwa butimwaakan karuaron ma aron business i aon Korinto n te tai anne, e na kona naba ni kabongana, ni kabutimwaaka iai ana euangkerio. Ngaia are e a riki n roko iai antai Bauro i aon te kaawa Ao ti na warekea. Ao e roko i Ebeto te I-Iutaia temanna ae arana Aboro, ae bungiaki Arekeburia, ae te aomata ae rabakau taetae, ao e atatai naba te Baibara. Kabwarabwaraan Aboro i nanon te Baibara e kaokoro ma aron kabwarabwaraan Beretikira ao Bauro. Bwa Aboro e riki ngaia bwa temanna te tia tataekina te euangkerio ae rangi n ninikoria ngaia. Ma e kanganga iroun Aboro bwa Aboro e tii ata ana reirei Ioane are te tia Bwabetito. E aki rangi n tabwanin raoi naakin Iesu irouna i nanon ana maroro. E ataia bwa e a tia n reiakinaki ma e aki raoi, e tuai raoi n tabwanin. Ma ikanne are a kaitiboaki iai ma Beretikira ao Akuira. Ao a riki ni kaitiboaki i nanon ana tai Aboro n taekina te euangkerio ke n taekina rongorongon Iesu. Ao a ongongora Beretikira ma Akuira ao a taku, antai moa, ti taku e aki rangi ni bane te rongorongo iroun teuaio. Ma Beretikira ao Akuira a rangi ni kanga n rangi n nano iroun teuae Aboro ibukina bwa e aki raoi n angata te koaua, e aki n angata te rongorongo, ma e rangi n ninikoria, e bon tei naba n rang, bon taekina te rongorongo are e taku bwa iai irouna. Te bwai ae karaoia Beretikira ao Akuira, a weteia. Ao a weteia nakon teuana teuana ao a taku nakoina, nako mai. Ao ti na reirei ma ngkoe. Ao ti na kabanea raoi arom reirei bwa ko na riki ngkoe naba te reirei nakoia akana a tuai n ongora te rongorongo. Ma ikai a tia n nora ngkanne Aboro bwa e a nako i nanon te ikotaki aio, i nanon te kamironron aio. Ti a tia n nora Bauro kaitibona ma Beretikira ma Akuira. Ao manga kaitiboni ngkanne Akuira ao Beretikira ma teuae Aboro. Ara aomata are imwina ke ara aine are ti na wareka rongorongona are imwina e reke n te boki ae Rom, 6 kibuna 1. Ao ti na warekia, ti na boti bwanaara ni warekia. I-Rom 16, kibuna 1. Ao e taku taekana: I kanakoa nakoimi taekan Nei Boibe, are mwaanera, are te rikan te ekaretia are i Kenkirea, bwa kam na mwaneia naakoia i nanon te Uea, n te aro ae riai irouia ake a itiaki. Ao kam na buoka ana mwakuri ane e tangira buokana iai, bwa te tia buokiia aika bati neiei, ao te tia buokai naba. Kam na anga au inga nakon Nei Beretikira bwa teuare Akura, ake raou ni mwakuri i nanon Kristo Iesu. Raou n Tabati aio, e a ikotaki i nanon te rongorongo Bauro, Beretikira, Akuira, Aboro, ao Nei Boibe. Rongorongon Nei Boibe ti a tia n noria, ti a tia ni warekia, ngaia neiei te rikan ae rang kaonimaki. Ae e eti te rongorongo bwa kaain ia neiei. N ai aroia naake Beretikira ao Akuira, ao Aboro te naan I-Iutaia ngaia. Teuare Bauro ngaia naba te I-Iutaia, ma Boibe e aki oti rongorongona bwa antai ngaia i nanon te Baibara. Ma e oti bwa temanna te rikan ae kakaonimaki. Nanona ngkanne ti kona ni kangai bwa ngkana e riki neiei bwa temanna te rikan ae kakaonimaki, nanona tao temanna naba te new convert. Tao ngaia naba are e a tia n ongora te rongorongo ae rairaki. Nei Boibe, nanon ana mwakuri, ao e riki ngaia bwa te tia uouoti ana reta Bauro nakoia ekaretia ake e kanakoaki nako iai. Nei Boibe, e riki naba bwa te tia katoamaua te mwakuri ibukin tataekinan te euangkerio n rinea abana ao nanomwaana. Iai aine aika rangi ni kinaaki n te Baibara, ao a rangi n tanoata rongorongoia i nanon te Baibara. Ma iai naba aine aika aki rangi n ataaki rongorongoia i nanon te Baibara. Ngkana ti noria aine n te Old Testament, ao e a mwaiti aine aika ti kona ni katebenakoia araia, ti na kona ni kangai bwa ti na kairi iroun neiei bwa aei te bwai ae karaoia. Ti na kairi iroun neiei bwa aei te bwai ae karaoia. Tao bwa bon anne oin te Baibara. Ke a kan rongorongo i nanon te Baibara, ma e koraki ake a koreaki rongorongoia i nanon te Baibara, bwa ti na boni bane ni kakairi irouia. N aki kamwinibaia temanna ma temanna. E ngae ngkana e nang tanoata Iobi. E na tikira Iobi, akea kaongorona aia mwakuri, Nei Ana, Nei Tara, Nei Miriam, Nei Esther. E na tikira Nei Iobi, a teimatoa naba aron karaoan te reitaki nakoia taan onimaki ibukin te euangkerio. Naaka Nei Beretikira ao Boebe, a riki naba ngaia bwa taan karekei onimaki irouia koraki anne mai ngaia aika kakaokoro, ai nanon naba kaawa aika kakaokoro. Beretikira ao Nei Boebe, a riki naba bwa taan tabeaianga ibukiia raoia, ake a ataia bwa a tia nako man te rongorongo, a tia nako man te kamaekoaki, ao Beretikira ma Boebe a riki ngaia bwa taan toma te reitaki anne ni kaokia. Tiaki ti ngaia, Beretikira ma Boebe a riki naba ngaia bwa taan reirei, tibwa ana taeka te Atua irouia, nakoia raoia ake a kaitiboaki naba. Tiaki naba ti ngaia, Beretikira ao Nei Boebe a boutoka te ekaretia n ana waaki are e karaoia. Ara moan iango n te Tabati aio, kangai te kabonganakiia aika kakaokoro n aia tarena iroun te Atua. Kabonganakiia aika kakaokoro n aia tarena iroun te Atua. Ao ti na wareka te moan I-Korinto 12, 4 nakon 8. Moan I-Korinto 12, 4 nakon 8. Ao e taku taekana: A bati aroni bwaai n tituaraoi, e bon ti temanna te tamnei. A bati aron nakoa, ao ti temanna te Uea. Ao a bati kaaro ni mwakuri, ma ti temanna te Atua ae mwamwakuri bwaai ni kabane i nanoia aomata ni kabaneia. Ao a anganaki aomata nako kaotan te Tamnei bwa te bwai ae iai manena. Bwa e anganaki temanna te taekina te rabakau iroun te Tamnei, ao e anganaki temanna te taekina te atatai iroun te Tamnei. Raou n tamaroan te Tabati aio, ti a tia n nori taian gift ke taian tarena aikai irouia naaka aman ae ti a tia ni mwanewei araia n te tai aio, teuare Aboro, Bauro, Beretikira ao Nei Boebe. Bauro e riki ngaia bwa te tia katea te ekaretia ao e boutokaaki te euangkerio ae raoiroi i nanoni kaawa. I nanoni kaawa ae korakora kabonganaan katein aon te aba iai. Ngkana ti rikirake n taraa te kaawa ae Korinto, ao aio te kaawa are e nangi korakora iai kanga e rangi ni maote n taai akekei. E rangi ni maote n te aro are te katei n aonnaba, te katei n aon te aba e rangi n tautaeka. A kakaokoro Atuaia aika a kona n taromauriia, ao aikai e rangi ni bwainaki. Tiaki ti ngaia ma te mwakuri naba, kanga te mwakuri ni kakako e nang korakora naba i aon te kaawa aio. Ao aikai ngaia a rin nako bwa taian katei, ao e a taraaki bwa te bwai ae nonoa. Ma Bauro n te tai arei, e tei teuana te maunga i mwaina, e na kataia n rin nakoia bwa e na kanga ni karina te taeka te Atua, e na kanga n uota te euangkerio aio nakon te ekaretia ae bon nang korakora te buakaka iai, ma a kataia anne i nanon te buakaka. Aboro e riki ngaia bwa te tia ruamwin are e tia ni karaoia Bauro, ao e kamatoa nanoia taan onimaki ake a riki ngaia ake a anganaki bwa taian merimeri i nanon Kristo. Beretikira, n ana tarena naba ao e ibuobuoki n reireiia taan ongora, ngaia ma kaain abana. A boutoka ana waaki te ekaretia i nanon aia anganaki aika bati. Nei Beretikira ao Akuira a taake n aia mwakuri i nanon te bwai, i nanon te Nu Tetemanti bwa naakai, a ubwamwengaia. A ubwamwengaia ao a weteia te koraki ke ben mai bwa ti na taromauri ikai. Kanga ngke ikanne kam taromauri, ben mai ikai bwa ti na ikotaki ikai. Aio ti na kona naba n nora rongorongo i nanon te Baibara. Boebe e riki ngaia bwa te tia boutoka kabonganakoan te euangkerio. Ao kamatoaan nanoia i nanon ana kakaonimaki n tibwa ke ni uouoti reta aika matoa rongorongoia bwa a na warekaki. Iai ana reta Bauro are a taku bwa, ao ana reta Bauro aikai i nanon ana reta nakoia I-Korinto, nakon te ekaretia are i Korinto. Ao e taekinna taan rabakau n te Baibara bwa a taku bwa iai reta aikai aika marua. Ma ti na nang karabwa Nei Boebe, bwa rongorongon Boebe e nang korakora rongorongona are e angan te uota te kamaiu nakon te ekaretia are Rom. Are e na kakoauaki bwa Boebe ngaia are buobuoki n uoti reta aikai nakoia ekaretia are Rom, ae katabwanina kanoan te boki ae Rom. I Rom, e aranna bwa akea ana mwakuri ni boutoka Nei Boebe, ao te boki ae Rom e na kona naba n ataaki bwa tao iai naba taeka aika marua. Te bwai ae ringaki iai nanon tamaroan te Tabati aio, ni kan tibwaua rongorongoia naakai bwa e aki butitoki aia mwakuri ibukin te euangkerio. Noran te waaki n totoko are korakora are riki n taai akekei. Ti na karaua moa ni bon iangoia ke bwa i nanon taai akekei ao a maeka i nanon te tautaeka ke i nanon te Te kaawa e nang korakora iai te mwakuri, kanga bon te mwakuri ae aki raoiroi, ao anne aranaki bwa e momomo. Ao ngkanne naakai kanga ti taku bwa e a roko ngaira bwa itera aika kaokoro aika taraan are e taneiai te aba iai. Ao bon karaoa ni kamoa aroni ngkanne. Kanga bon teuaei te ioi aon te kaawa. Tao bwa e na bon rin n roto ma aine aikai aika a butioki aia mwakuri. Ai uotia aia tarena aika kakaokoro, ni buoka Bauro, ao a karaoia man oin ni kakoauia. Ao aia ni mwakuri inanon te nanoraoi, tibwangaiia aika kakaokoro n akea te kaiangatoa iroura. Ti na wareka iroun kibuna 5 nakon 7. Ao e taku te aeka: Ao te Atua are e riki mairouna taotaonan te nano ma kabebetean te nano, e anganingkami te nano ae ti teuana n ai aron Kristo Iesu. Bwa te nano ae ti te arona ma te wi ae ti teuana, kam na neboa iai te Atua are Taman ara Uea are Iesu Kristo. Ma ngaia kam na mwanemwane n akokoi n ai aron naba Kristo, e mwaneira nakoira bwa e aonga n neboaki iai te Atua. Nei Boibe ao Nei Biritikira, teuana aia tarena ae nang kanga e rangi n reke rongorongoia iai inanon te Baibara bwa e rang korakora irouia te mwakuri n akokoi, ni mwanemwane, are ni mwamwaneia te koraki are kataranaki bwa a boou ke a tibwa roko ni kobora te rongorongo bwa a na ongora. Ao Boibe ma Biritikira, te koaua bwa e aki tanomata rongorongoia n te Baibara bwa tao tera ae a karaoia, ma a mwakuri iaon te bwai are e aki noraki. Kauoua n iango, te reitaki ae tamaroa inanon tibwanga aika kakaokoro. N aron are I a tia n taekinna, e korakora te kanganga are e kaitibooaki iai Nei Boibe ao Biritikira inanon aia tai ni boutoka aia onoana are Bauro. Kaitibooaki ma uamanakoan nanoia taan onimaki. Ao aio are e kona n noraki n te moan I-Korinto. Te moan I-Korinto 3, kibuna 5 nakon 9. Ao N na warekia ibukin. Ao tera aroni Bauro, ao tera aron Aboro? Boni minita aika kakaonimaki iroura, n ai aron are e anganiia aomata nako te Uea. N te tai arei inanon are e tia n roko Bauro, ao e roko n unika te ekaretia teuana, ao e roko ma ana rongorongo. Imwin nakon Bauro, ao e a manga roko ngkanne rimwina teuare Aboro. E a manga roko naba n uota te rongorongo. Ma inanon kaokoroia taani mwakuri aikai, ao iai tabeman ngkanne ae kangai bwa ngaira mairoun Bauro, ke tao ngaira mairoun Aboro. Ma ikai ao e kaotaki iai te kantaninga bwa ti teuana te kantaninga are e riai n uotaki ibukin te euangkerio ae raoiroi, ao ti teuana naba aron te kakaonimaki ae riai n anganaki te mwakuri ae ti bane ni karaoia. Te uamanako aio ngke e riki irouia taan onimaki, ao ti na kona n noria iaon te mwakuri bwa tera ae karaoia Boibe ao Nei Biritikira. A boutoka te ikotaki, a aki boutoka te uamanako. Ngke arona bwa ti noria bwa n te rongorongo bwa e a kangai, ao Biritikira e a manga ira nako Aboro. Ke tao Boibe e a manga ira nako Bauro, ma a nora irouia. Ao anne ngkanne ti kona n nora iai te uamanako, ma ti nora iai aron aia mwakuri korakora aine aikai n ikoikoti nanoia. Waaki a boou nanon te onimaki are a kona n taraia taan kairiri ke taan kabwarabwara ke taan uota te rongorongo bwa iai kakaokoroia. Ti nora ana reitaki Bauro ma Aboro ae rangi n tamaroa naba. Ti kona n noria n te moan I-Korinto 3, kibuna 5 nakon 6, ao e na kakawaki bwa ti na warekia, ti na ongora bwa tera ana taeka ikai Bauro. Ni kateimatoa te reitaki ae tamaroa aio ibukin te kantaninga ae ti teuana are e taraaki. Te moan I-Korinto, kibuna 3, 5 nakon 6. Ao tera aroni Bauro, ao tera aron Aboro, boni minita ngaia aika kakaonimaki iroura n ai aron are e anganiia aomata nako te Uea. Aio ti a tia ni warekia, e? Ti a tia ni warekia, ma ti na nora te kibu are 5 nakon 9. Bwa bon ti te arona, bwa bon ti te arona te tia onimaki ma te tia teboki aroka, ao a na uaia n anganaki boon aia mwakuri n aron aia mwakuri. Aio te tai are e a komenti iai Bauro bwa e a kangai bwa tera kaokoron teuarei, ao tera kaokorou. Ngai I roko bwa N na unika te kora, ao Aboro e roko bwa e na tebokia. Kanga aio kamatoaan te mwakuri ae e teimatoa iai waakai. E ngae ngke iai te kanganga ae kaitiboaki ma ngaia bwa tao iai, tao a nang iai riki ae feibwanaki nakon are temanna. Ma naakai boni marenaia ao kakawaki irouia bwa a na boni, a na kateimatoa reitakiia tamaroa bwa e na aki tibwa nako aron nanoia, ao e na aki riki te kaiangatoa irouia ibukina bwa te euangkerio are e uotia a kainnanoia iroun n aki katuka temanna mai iai. Kanoan te reitaki ae tamaroa inanon te kakaibwaa, te bubutimwaai, ao te iangoakoi, botan te raoi, e na kona n anai nanoia taan ongora nakon te rongorongo. Ngaira aika aine ao ti kona ni kangai bwa ti aki kona n tei ni kabwarabwara. Ao e kuri kanganga bwa ti na nako ni bati n taian auti. E kuri riki kanganga naba bwa ti na karaoa tera, ma ti na waaki n te rongorongo aio bwa te mwakuri are e karaoia Beretikira ao Nei Boibe inanon aia kakaibwaa, aia mwanemwane, aia kaokoi nakoia naake a boou, anne ti na kona ni kaunga iai nanora bwa ti na kona ni keiaki ni karaoa tera. Te koaua bwa aio ti teimatoa ni kakaraoia ngaira aine. Ma ngkana ti na kataboroa riki ao ti kateimatoa ao tao bwa e na bure. Akea te kanganga irouia naake a boou ake a roko bwa a na teimatoa n nora te tangira are ti kabwarabwara inanon ara kabwarabwara ni bane n Iesu ao inanon are ti bane naba irouia raona boou. Tera te kaokoro i marenan Beretikira ao Boibe? Ngkai ti nora aroni Bauro ma Aboro ni kateimatoa aron aia reitaki, bon i marenaia bwa e na rangi ni katoatoa, ae akea temanna ae na kona n urua, ae tiaki kaain te ekaretia ae na kona n urua. Ao tera ngkanne aroni Beretikira ao Boibe? Beretikira ao Boibe bon akea naba kaokorona n aron are e karaoia Bauro ao Aboro. Tai tabetai ngaira aine ao ti kona ni kangai bwa ngai e bubura riki arou nakon nei rarikiu, ke tao ngai I raoiroi riki nakoina, ke tao neierei iai riki kabwakana aika bati ke. Aikai arora ngaira aine bon i marenara, ti na bon kona naba iai n tiringa utin ara euangkerio ni boutoka te mwakuri aio. Ma e kaungaira te rongorongo ae rongorongon Nei Beretikira ao Nei Boibe bwa ti na teimatoa te nano ae ti teuana, ti na teimatoa te reitaki ae ti teuana, bwa ti na kona ni butimwaaka inanon te tibwanga ae ti teuana. Ara kabanea n iango. Aine, tiaki ti taan butimwaea te rongorongo, taani boutokaia naba. Aine, tiaki ti taan butimwaea te rongorongo, taani boutokaia naba. Te katoto ae rangi ni tamaroa ikai ae I rang kan uotia n te tai aio bwa ti na nora rongorongon Nei Boibe. Nei Boibe n aron are ti a kabwarabwara, ao tiaki ngaia te I-Iutaia. E aki raoi n teretere bwa e kanga n rin nakon te ekaretia Nei Boibe. Ma e teretere n aron ana mwakuri Nei Boibe ni kinaaki ngaia bwa ngaia are e buoka Bauro n uouotiia ana reta nakoia ekaretia ake a nako ni kawariia. Are nanona bwa ti kona n ataia bwa Nei Boibe tao temanna naba te aine ae reke irouna te rongorongo are ti na tibwaki. Nei Boibe e aki riki ngaia bwa te tia ongora te rongorongo, ao e aki riki ngaia bwa te tia kani kamaiuara, ma e riki naba ngaia bwa te tia boutoka te mwakuri ni kamaiu aio. Ke arona bwa ti nora rongorongon Nei Boibe bwa e koreaki ni kangai ao Nei Boibe temanna naba are butimwaea te rongorongo. Tiaki anne tariu ao mwaneu, ti nora rongorongon Nei Boibe bwa ngke e a tia ni butimwaea te rongorongo ao e riki ngaia bwa te tia mwakuria naba kanoan te mwakuri ibukin te rongorongo. Tariu ao mwaneu, inanon tamaroan Tabati aio, te ekaretia bon te rabwata ae ti teuana. Te mata, e aki kona ni kangai nakon te taninga, I aki kainnanoiko. Te bwairi, e aki kona ni kangai nakon te wi, akea bongam. Ti bane ni kakawaki inanon te mwakuri ke ni kabutan te euangkerio. Bwa tera aia mwakuri ara mwaane, tera aia mwakuri ara mitinare, tera aia mwakuri ara taani kairiri ibukin te katauraoi ibukin Kiribati for Christ, ao ngaira aine ae bon te mwakuri. E na oti n ara boutoka are ti taanga, e na aki noraki, e na kona n aki noraki, ma e na noraki waana bwa e na teimatoa, e na oti nako waana n te kabanea n tai. Tao bon iai aika rineaki, ti na kona ni kangai tao iai aika rineaki. Ngaira ngke bon taan tii roko n ongora te rongorongo, akea naba kanga, akea ara tarira ti kona n anga. Te koaua tariu ao mwaneu, iai nanora ni kabane, iai nanora ibukin te euangkerio, iai nanora n nanobwiia aron te rongorongo aio bwa e na kanga n roko i tabon aonnaba ngkai ti riki ngaira bwa taan butimwaea te tibwanga ke te mwioko aio. Itaia 6:8, e taku taekana: Antai ae na kanakoa, ao ai antai ae na beku ibukina? Mataio 9:37 nakon 38. E a karuo nako te tai ma e a karako taani mwakuri. Aine, ti na boutoka te rongorongo are e tiku bwa te mwioko nakoira ni kabane. inanon roura ma raora. Tera ara tarena aika iroura? Ti na aki taninga weteara, ma ti na kabonganaa ibukin te Atua. Tera arora ae ti karaoi, ae ti taku ngaira bwa ti na kona iai ni kangai, a kangai naba bwa a kona n tataneiai aron ae ti karaoia. Ti na karaoi nanora. Bwa ngkai ti a nora rongorongon Nei Boibe ao Beretikira inanon te Baibara, bwa ti aki nang ongora rongorongoia. Ma Boibe ao Beretikira a tia n riki ngaia bwa taan boutoka aia unimwaane ae Bauro. Bwa Bauro ti ngaia e a kona n successful te rongorongo aio iroun te Old Testament. Ma e riki n aki success te rongorongo inanon te Old Testament man ana boutoka Nei Boibe ao Beretikira. Ti na keiaki aine, ti na boutoka aia mwakuri ara mwaane, ti na boutoka ana mwakuri ara ekaretia. Ngkana ti noraki, ke ngkana e aki noraki ara mwakuri are ti karaoia. Ti na ikotira, ti na tataro, ao ti na mwakuri. Bauro ao Aboro a kaota kawakin te mwakuri ni kabwarabwara ao te mwakuri n angareirei. Beretikira ao Boibe a kaota kawakin te mwakuri ni kakairua, te mwakuri ni mwamwannano ao te kaungaunga, boutokaan te mwakuri. Ti na kaoka rongorongon teutana, PNG for Christ, ke, ao ti ataia bwa PNG for Christ teuana e a tia n karaoa ana movement ae success. Ao ti kan taekina, ti kan kangai, ao ngaira ngkai inanon ara katauraoi PNG for Christ, tera arora bwa ti tuai n ongo te tai arei, ma ti bane ni kangai nakon te result n te tai arei. N na tibwaua rongorongon te unaine ae Nei Mrs Francis. Mrs Francis i aon te aba ae Papua New Guinea, te itibong ngaia. Ao i bon irouna ni bon ana iango, ni bon ana mwakuri ao e taku, N na waaki. Akea ana mwakuri. Ma N na waaki, ao N nang waaki n reirei. N na buokiia kaain Arikoba ana kaati ni wareware. E taku Nei, ao akea au boki. Bwa akea ana boki ni wareware, ngkana iai bon temanna naba kaain te kaawa. Ma iai au Baibara, e anaa ana Baibara, ao e taku, e weteia aine. Ao mai bwa N na reirei n ami bwa kam na wareware. E kabwara, wareware. Wareware ngkai, wareware n te bong are imwina, e tuangiia Nei Mrs Francis taraia, kam na nako, kam na kairiia raomi bwa ti na bane n ikotira ni wareware. Man te mwaiti are ti teniman, ao e kibaraki aia mwaiti nakon 18. Nakon te 20, nakon 18. Ao te mwaiti ae 18, aio are e rin nako naba i buakon te bwabetito inanon ana tai PNG for Christ. Ti karabwa n ana aekakin aikai. Bwa e ngae ngke e aki noraki ana moan iango Nei Francis n teirake bwa n ningai n te aoa iraua, ibukin tera, ma e noraki waana, e waana, waaki nakon te ekaretia ao te mwioko are ti bane n tia ni kabaeaki. Teimatoan ana mwaakara ibukin rikirakera ao maiu raoiroi. Tariu ao mwaneu, ti na nanomwaaka, ti na beku ma te nanoraoi, ti na ikoikotira ibukin rikiraken ana ekaretia. Ti na nanomwaaka, ti na aki botu, ao ti na aki maeka. Ti na kaungaira ma te rongorongo aio, ti na nanomwaaka ni kairiia raora nakon te taromauri. Ti na nanomwaaka ni kawariia aoraki. Ti na nanomwaaka n tataro ma raora. Ti na nanomwaaka n reireiia ataei. Iai, n na taku n ana katoatoa temanna, ma iai naba te kabwarabwara i Tonga, ao a manga nako nako Nauru, are tiaki Nauru ngkai bwa Nauru. Ao iai teuana te program ae nang tamaroa ae aranaki bwa te VBS, te Vocational Bible Study. Ao te Vocational Bible Study, teuana program ataei ae ngkana e karaoaki, ao e bon rangi n abwabu. Vocational Bible Study, aia program ataei ae a karikirakeaki iai nanon te journey, nanon te Baibara, ke nanon waakin rongorongon te Baibara ae a na riai n ataia nanon taai aikai. Ti kakoaua bwa n taai aikai ao ataei a kona ni bon anaaki aia focus man tangirakin te Atua, ao a korakora riki tangirakin te tareboon, te takakaro, ao a mwaiti riki. Ma teuana mai buakon te program ae initiate te TPUM, ao ti kakoaua bwa iai rabakau iai ara director ae karineaki iroura ae Nei Raita, teuana mai buakona te Vocational Bible Study. Aio te program ae e na rangi n ibuobuoki nakoia ara ataei bwa ti na kona ni karaoia bwa tibwangara ao uotara nakoia ataei inanon ara kaawa, ara communities, ao bon ara tabo ni mwakuri aika kakaokoro. Ti na nanomwaaka n reiakiniia ara ataei bwa ngkana ti reireiia man uarerekeia ao a na kona ni kitanna. Ti na nanomwaaka naba n ira buakon te rei Baibara. Tai tabetai ao e a kona n ae a nang mwaiti taan kan reirei Baibara, ma ai akea taan reiakina te Baibara nakoia taani kan ongora te Baibara. Ngaira aine ti kaungaki bwa ti kona naba n iria, nako naba ni butimwaaka ao nanomwaaka. Nako kakaea buokam iroun te mitinare bwa ko na kona naba n uota te rongorongo ae tamaroa nakon raom nanon te reirei Baibara. Ti nang roko n ara kabanea. Tariu ao mwaneu, Women Ministry iaon Tarawa ao Kiribati ae bwanin, tai taninga te program ae bubura bwa ara tai n teirake. Ti na teirake ao ti na butimwaaka. Ti na nanomwaaka. Ti na nako n tataro ma raora n aine aika iai te mamaara irouia. Ti na butimwaaka n ukoukoria ake a tia ni kitana te euangkerio. Ao bwa man nanomwaakara ao e na karekea te rikirake ao te maiuraoi nakon ara ekaretia. E taku ara kabanea ni kibu n te Baibara ae Mwakuri 1 kibuna 14, ao e taku taekana: A bane uakekei ni butimwaaka n tataro n te nano ae ti teuana, ma aine, ma Maria tinan Iesu, ma tarina nako. Te mwakuri ae iai te tataro iai, anne ana bwai Tamnei ae Raoiroi. Ma te mwakuri ae akea te tataro i nanona, bon anne ana mwakuri te aomata. Ti na aki karekea te nano aio iroura bwa ti na taraira nanon te mwakuri are ti na karaoia. Ma ti na karimoa Iesu, ti na karimoa ara tataro bwa e na bwaina te mwakuri ma kanoana ao uaana. Tariu ao mwaneu, e bane ia nanora? E nga te bwai ae ti follow kanoan te kainaomata ngkai? Anne e nang kamaiu bwa ti ataia iai rongorongo, ti noria iai ara utu, ti uringa kanoan te commission are ti a tia n anganaki. E na tiku aio bwa te reirei ao te kakaewenako nakoira. Ti na iakoakoi, ti na itatangira, ao ti na imwanemwane. Ao kam na kabwaia. Ao ibukini kainakira, ao I a butiia Bikenibeu Women Ministry bwa a teirake n anganira aia special item. Ao kam rabwa Bikenibeu. koaua tariu ao mwaneu. E a tia n taekinaki n te kabwarabwara bwa antai ae na tataekina rongorongon te Atua ke rongorongon Iesu. Boni ngaira aikai ni kabane, ngaira aika ti uarereke, ngaira aika ti unaine, ngaira aika ti unimwaane. Boni ngaira taan tataekina rongorongon te Uea ke. Tabo are ko mena iai, taekina rongorongon te Uea man nanuam aika raoiroi. Aia, n rarabwa, ti a bane n riki bwa Nei Boibe ao Tem Boibe ibukina. Ti Awarebo e aki namwakaina. Ara tai ma ngaia e a kaan te tai. Ti a manga tiku n am auti, ti a taro i aan am auti ibukin te Kiribati for Christ ae Awarebong aio. Ao ngke, n aron mwanewen te kuna aei, ao bon anne are e kakabia te Uea mai iroum ao iroun te Tabati aei. Ti a anga ngaira nako nanoni baina ma te karea ae maiu. Aia, ti a kainira n te tataro. Tamara ao Atuara, ti neboiko ao ti katuaraoiko ibukin am rongorongo are ti a tia n ongoraeakinna, ae ara bane ni kainnanoaki n am mwakuri are e nang karaoaki, are ti kakoaua bwa aio ai bon te kabanea n tibwatibwa, bwa ti ataia bwa e a bane ni koro bukin te taetae ni burabeti are ko a tia n anganiia am reirei. Ao a koro bwa ko a kaan roko ma ueam. Ma aio ara bubuti, a teimatoaira n tangiram ao raonira ma ngkai, bwa ngaira aikai ti a tauraoi n anga ngaira bwa taani beku ibukim. Aio ara tataro, kakoroa nanora iroun Tamneim ae Raoiroi, tai rauro ma ngaira bwa ti nang kainnanoiko n te bong koraki. Aio are ti a nakoim n raoiroin Natim are Iesu. Amen. Aia, e rabwa, aia, ti a karabwaia aine n aia te rongorongo are a tia n anganira iroun te Tabati aio. Imwin aio are bon te katawanou. Iai te, are iai aia program aine are kanga waaki i nanona. Ti kona n arawa anne. Are ngkai imwin aio, ti a bane nako ni katawanou te mwaneaba. Uoti kanara ti a nako ni bane n amwaraken te mwaneaba. Ti a rangi ni kukurei ni butimwaea ara